saba inama. Fasha umwana aragwaye. Fasha nuko. Yame papa Kevera yakuzanira ku mugoroba. Bina. Mwana wa kusinya kinga. Mwe mwacho kile mwicho. Garuka madame ndakugarure. Garuka ndakugarure. Amra. Yesu aliyekira baya kandi mwanda bivuga jewe siko batuka abagabo siko babagiko nibibaho urumva nawo koresha ubwenge bwemeze gute icyo umenyacu twebwe abagabo turabasonje ubwenge bice 50 wa ukoresha utuntu nyene utu strategy tuna we jewe gusa rero umenye ko Kevin afise ubwenge urumva reka ndamubaza ko agwaye numve wewe gira umunyabwe reka ndamubaza bravo urahinduka buki Kevin urambabarira no kuri umwana wanje kuko muri minsi amahera ni kibazo subwa mbere nkuko nona kuzanira imiwi ibisuguti nibindi uri hangana so none Kevin uragwa mutura menese mama Kevin mama Kevin Sa Igo uragwa sawa Kevin uragwa urabona yemi gano nakubye Kevin mutura menese wanyo imiti urabona we manda kugira wewe guma umwigiza gusa kureti umwana wanje nzokwereka mise wa mutani niye nzokwereka kabisa nzokumena umutu reka na mama wawe we gusa imisuguti nibindi zoko
kwiga icyaha nakoze. Mana yanje, mbabarira. Umutima wanje nutekanye n'ukuri. Iri kosa mpejeje gukora, sinifuza yuko arundi umugore yorikora. Gusa nanje sinzi icatumye ndabikora. Ya Yesu we. Gusa ninashika muhira ndaza kumusaba ikigongo umugabo wanje. Sawa. Hama naye nguzaniye amafaranga yawe. Sawa. Urakoze nanje ndiko ndagira control ndabe ko noja kurangura kubera hari ibintu byamperanye ngaha keke ka. Urakoze kuba yazanye. Ndi muri control ngaha nyata. Wagumije kurangura. Ego hama ute none haya muhira. Muri turashima nibukebuke kwa kundi nyene. Nyatari byose ni kubiha Imana bizohera naco. Reka ndakureke ugende nawe kurangwa aje ndatashe kuraba umwana. Sawa undabire umuramutse keve. Ego. Wabina Joyce. Wabina. Ugeze wari. Avenga ni muhuye. Ya mico kama mura muvuga muyirirwana nk'abagenzi muvugana muhanurana birihe. Ari umugore uva mu tanga umugabo we kuvyuka. Asiga muburiri jewe. Jena nzi ko ari umurungitse yaraje kundi. N'imiti ariko aranywa binabu n'uyanguranye amahera. Avuye gukuriye. Okay. Sawa. Hari ikibazo none? Oya, nta kibazo. Basi nyagaruka ucumubwira ko umwana namusizoka mu mabudovori. Sawa ndamubwira ubutumwa buramushikira ntaco. Gabo nubwo avuze ko atakibazo gihari. Kumenga afise ikibazo.
the thief is back. The thief is back. Umviriza, singireye menshi. Ima amahera yiwanje. Ima amahera yiwanje. Give me man, fast. Umviriza, ima amahera yiwanje. Nayo nibaza ko wavugaruka ngaha. Nayo nibaza ko utuhererayo. Wana aya maguru yawe ko yo mari iki gisagara cy'Uravye cyose. Wakimara gute? Umviriza, just ngereye menshi ima amahera yiwanje. Tu. Ima amahera yiwanje. Gira ningoga. Ariko bupake. Ko yengagiza ntuzi ko ijya tumaze imisi turondera injya tuzikora kwa binama. Kinacho pake ntuzi ko kevera amazi imisi agwaye. Ari binamu yanguranya amahera kuja kugura imiti kuri farumasi. Umviriza, ima amahera yiwanje. Atari uko genda kumena go. Ndaza kukumena. Ngenda kwerekerera ko genda umugabo. Ugumuko nye ntunyishure. Ndakwereka ko icyo kiroberi nguma ndakubwira ko ugifise. Ndakwereka ko bamaze gushigira rero. Nguma ndakwereka ko genda umuroberi ugusuhuza. Urabona? Ibwa. Kosho, Umviriza, we, uguma hoje. Aho nyene. Uraraha urumuroberi, uraraha nyene. Tawe kwa cyo genda umugabo. Sindika kabo. Besiri. Genda umugabo sindika kabo. Uraraha nyene. Besiri. Habwa umusazi. Gisuma, bore, matata, bandi. Chiwombo. Urabona? Wamaze kubona ko ufise ubwenge cyane gusumba jewe. Habwa ngoma ndakwereke ko je ndi umugabo. Uzogenda uvuga ati je narawe nakagabo. Sizebede, je ni kagabo. Ne baba Kevin. Wowe bagiye yuko ijya mahera. Ugiye binaho utari tumufitiye amahera. Nenagiye kumugwana ngiye kugura imiti y'umwana. Nibindi urabivuga, nibindi uraza kubivuga. Kandi ngere kameze. Uraruhuka. Hama ngonje mbana n'umugore wa hehe. Ubu beshi gusa. Jarashaka kunyiba amahera. Uviriza. Urabona ayo mahera wanyivye. Ayo zo yajya kuva muri January gushika muri December. Wowe wamaze kubona ko ufise ubwenge gusumba jewe. Kandi nganda kubwira, uri ngurube, umuroberi. Nabingere kameze. Miyi. Jarashaka kunyiba jewe. Bwana wamaze kubwira wewe. Jewe jo kanyiba jewe kweli. Ngomba kwerekereje ko je ndi umugabo w'icunja n'icambo. Raba. Ipu. Kosho. Zoga duvuga. Ara mezo iwanyu. Ngono ukora kubana na jewe, nabingene ameze.
je rujya rugumbamo jewe ndiko ndumvira ndaruvemo naje singira yonje nukuri ujya mugabo bisigaye ba mu rugo sigaye nk'ubitwa ingya nanjye zigiye hari mu nzu babizi ko Keva yaramaze imisi agwaye uwo mugabo wanje mvuze ijambo asamira hejuru ku musozi ata amasaha ishakiye kubwire binamu narengewe nabuze ico fata nico ndeka jewe ndiko ndimbira kuva mu ryanzu ukuri narinji uyu munsi akagukubita nyene niyonda byukuri hama wambye ikintu cyo kuvuga ati ntasuma yamaza kwibota iki wanje agasuma none abitwarahe ndakubwira tuwo azi ko cagiye wigeze kumbwira ati ngo mbe ngo umugabo wawe ngo ko avuye ngaha gusoma nabihaje nabyo nabone yabitwara he atwenza ari mu gutwomora mu nzu sa kuje nawe urangenda ari mu bitonyirirwa ndarima nkaraba yuko tworonka utwo dufungura nkabura ewe mana we gipfu c'umugabo ikimbabaje mbabajwe n'umwana wanje Keva nuwambabaje gusa mana we mbega abagabo bisema kweli mbega bina ndakubaza burya uramukunda ko urya mugabo wawe nuko je mugabo wanje ndamukunda kandi nawe ndi umugabo je nifuza ko twobana keretse ariko ibyo amurera akagutuka neza urimbwa neza akagutuka akagukubita niyo mbaye cyukuri ewe mana we isigeze habi mana we mbeke vameze gutu ubu n'itende yanje mana abagabo bubu ko bameze uko umubonye mwibarabara umengana umugabo umugabo nyene ameze neza atuje umugabo w'indero uko kweri oya ibi bintu ntidushobora kubigeza aha ahubwo ngomba ngende ndamurondere mama Françoise ni umuntu afasha abantu benshi cyane bameze nk'uko kuwawe kuko je urabona mfise utwana tubiri ntabwo jewe noronka ukunda gufasha n'ukuri sivyo numva ndi muto kuriwe gusa ubwo binamurabe nyine musuze kuma agafunza gucumba ku mugoroba ntugire ikibazo agafu koko agafu ntangorana urazibi nako je ntakunago nabona nabijya bitanu mbere ndabiguhebeye uje sinyira n'icyo mvuga mu rugo kwe ushika aho umugabo asigaye ambwiye ati ngo ndumurobe sinzi kwisiga ngo nk'abandi abadamu ngo nambara nabi mama wasiganye amazina yishakiye ngo nambara nk'abakecuru byinshi ega wa mugabo ni isema ngira nico gituma binama afata nabi none wo byisiga gute arabiguhaho arabiguha ngiye ibintu birarenze turinda tuburanira yo mu nzu yo cyangwa ibi bintu birarenze ahubwo rero tugende kumurondera mama Françoise abijemo kuko atari uwo oya ibintu bigiye kutugora haguruka tugende kureba kuko sinshobora kubyihanganya biherere ngaho iwanje mama we nanzi ko ari umugabo uwo mugabo nyene kumbe nivyo bintu ariko arakora ibintu nk'ivyo kwe agukora we nimbanyi kwe oya tugende kumuraba mama Françoise nuko byagenze mana yanje urumva jewe sinzi umugabo wiwe yamaze no kuri botike yiwanje agatora utuntu ariko ndabi ibibazo amutera uyu mugore wiwe agaca avuga ngo asa nabi gucyo mana yanje ngo numurobe abaroberi b'abagore bari kera nta baroberi b'abagore bakibaho canka muhoro ubukene kuko ataca muhereza na wenyene mana nivyo nariko ndamubaza none haco guha basi yo umviriza basida kubwire mwana wa mama nimba bimeze uko siko none ngomba ndakubwire neza hamwe azokubona n'agatima kiwe kagakubita akabona ko umugore nk'abandi bugiye guhoya ikigasha ko mbona usa neza uri n'umwana wanyoye amata mbere ahubwo sinzi igituma narindira mbega urazi ico ngira nkorejeyo ngomba ngende mu nzu ntore impuzu nziza ndaguhe wambare
ndaguhe n'udufaranga duke uhita ugura utuvu tumererwe neza akaruja reve agatiro wisige hamwe uzohagarara iruhande yiwe anakubonye gusa erega rindira aha kubabanyi vyarabaye umugore w'umubanyi umugabo yaramufashe nabi umugore yarabaye nk'igikaragashi wamenga niwe bava hariya mu bito bisize ivyondo uraza umugore yagiye guhiga amafaranga ingene asa avuye mu bito ingene azasa mugabo naramubwiriye akantu umugabo baramukunda cane gose ubu uyo mugore n'umugenzi arambona ndenganye hajya akampamagara ati Françoise ngo hano shati ndakubwira akantu akampana gacupa nk'akano none nawe uracara umwana muto nta kuntu wopfa nabi nanje nkiriho siko mugira ko kantu umviriza rero reka mbanze nje mu nzu kuraba impuzu ndakuzanira cyakora amafaranga siko maze ashitse apana kugunuza umunwa oya uzoba wigize neza wisize hanyuma agatima kiyo onyine kwanza uco utangura umutwengere bukebuke siko none umere nk'umwenyura apana vya bindi amubonye ngo nuko ataciye akuzaniye uco ushavura si vyiza hagiye nawe nyene aragira inzigo kuko iyo agiye hanze akabona abandi bagore abagabo babo nyene bamererwa nabo cyangwa tuguma tumutwengera twambara uduhudu tubereye ni mu kabare hose raziyo bagezeyo ko baca batangura kubona ivyiza amasaka myoka yakubita akajisho gutya agaca yumva agatima karagiye ati gwa rundi gwanje hariya cyambu canyu ngo yakwise kuri umuroberi umbure ngira ngo wari umuroberi umviriza tekana ugumye umutima siko ugumye umutima abagabo bakino gihega mwana wa mama bakunda vyiza babonye n'abakiri bato reka nkawe yabonye yamaze kukugira gutyo niyo mpamvu nibaze ngo nibindi hagiye abona utwana dushushe yego twambara utumini tubera reka hano umugabo wanje yari yabitanguye mugabo jewe ndakaze yumva niyo mpamvu namuzanye wawe sawa nta kibazo oya yashitse sawa ndamwemera uyu niyo mpamvu nakubwiye tugende kumuraba mama Françoise numva ko yafashije n'ubundi aha abagabo bubu bashakasha abakobwa bameze uko nawe uca umufatiraho wabona iri jone gasha uca umufatiraho aha mama Françoise aha kuri kate yacu ni mama Françoise gusa ni mama Françoise ndamukunda vraiment umugore uyu niwe yanyigishije nanje urabona ko hajya ndabyujuje ariko nubona none kuno ndabegwa niyambarira gusa urabona umuntu ari mu ibotike acha yiyambara ibihuzu bicafuye bimeze nabi sinisi ariko niwe yanyeretse uyu muje ati ukuntu umugabo asigaye ankunda ubu nanje yaramize uko ntavyo wibuka ko twari twigeze iminsi tugwana ni kuvuga ko ahogira aba mama nka batanu bonyene apana benshi batanu bonyene boshira seminere yo guhanura yo guhanura abagore nka bameze nk'uko nukuri ibyo babyiza kuko aritanga iyo mu Burundi ko ari hoba uburundi bwacu bwotera imbere kandi abagabo bagakunda abagore babo cyane nukuri kuko narabonye hari ukuntu akwigisha akakwereka utuntu ushobora kumukorera umugabo wawe uko bimeze nukuvuga ati ngoronka gusaba nawe nukuri igihugu cyotera imbere mama Françoise ndaje wewe ndaje simshina yego akira mwana wa mama bantu torize impuzu hanyuma ugende urekere aya n'amahera ngira ndaguhe uciye amutega uzombera icabona wewe yego ingenda yamuhubona ndayaharura urafise umutima mwiza wewe ndabizi irega naje ndumukobwa asha byarambaye uzoja mwijuru n'amaguru canke n'amababa uzoja mwijuru n'amaguru akira mwana wa rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu wayabonye ubura kutaguramo n'akaruja reve n'agatiro n'agaparufe hanyuma ugende uyanikira ayanure hajya giye no kujama kiparufe mwana uzombona asha burya ndabikoze ko nshaka ko nawe umererwa neza mama Françoise sabwi imani uyo mutima wawe ukuri uzoshishikare n'abandi babibonereho vero
Oya rega je bama banyitura niyo mpamvu. Urakoze n'ukuri. Sawa. Bayi. Bayi bageni. Urakoze. Ego musigare. Yego. Jenny Big.